Удмурт шаер вормонэз дыронын бадӟым инты басьтэ. Ожтӥрлык поттӥсь заводъёс лумбыт ужаллязы, адямиос фронтлы ас вакытаз юрттэт вуттон вылысь куинь сменаен тыршизы. Чугун сюрес лэсьтон, гурт удысын сиён-юон поттон — ваньмыз со историысь ӵушонтэм чуръёс, калыкмылэн зэмос подвигез. Будӥсь егитъёс сое тодыны кулэ. Туннэ историез кырыж верасьёс но тырмыт. Куд-ог кунъёсын пусъё, фашистъёсты Англия но Америкаысь огазеям штатъёс вормизы шуыса. Нош со озьы ӧвӧл. Основной груз лёг всё же на плечи нашей России, нашего Советского Союза. И это мы должны все помнить, это должны мы чтить. И это нести с собой долгие-долгие ещё годы вперёд. Историысь чуръёсын, тунсыко учыръёсын тодматӥзы элькун кивалтӥсьёс, Кун Думаысь депутат Алексей Загребин, Удмуртиысь ожгар комиссар Александр Комлев, «Долг» огазеяськонысь азьветлӥсьёс но мукетъёсыз. Тунсыко адӟытон дасязы йӧскалык лыдӟиськонниысь ӧнерчиос, ож вакытэ печатлам книгаосты поттӥзы. Туннэ нуналлы туж ни тунсыко со война, ож вакытэ потэм книгаос. Малы ке шуоно, тани ми тани учкику, сое дасяку адӟытонэз, валамы, кыӵе гинэ книгаос ӧвӧл вылэм потэмын, хотя ож вакыт, но пото вылэм туж трос книгаос, да, озьы ик тани дышетскон книгаос но пото вылэм. И тани тунсыко туннэ нуналлы, кылсярысь, ветеринария, удмурт кылын книгаос потылэмын война вакытэ. Ар ӵоже Кун Кенешын та выллем куинь пумиськонъёс ортчыло. Атыкай музъемез утисьёслэн нуналзылы сӥзем 9-тӥ куартолэзьлы но Быдӟым ож кутсконлы, 22-тӥ инвожое. Александр Бекузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Такие памятки издавались. На выставке.